Diyet yapmadan 2 kuralıyla zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Bakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Tam da bu kış aylarında. Hocam hepimiz hastayız. Bize öyle bir tarif verin ki hocam bizi bu hastalıktan da kurtarın. Hap kullanmak zorunda bırakmayın. Size vereceğim tarif, bakın sadece bu malzemeler ile gribe kalkan, doğal antibiyotik, balgam söktürücü, anjitte, bronşitte inanılmaz etkili bir tarifim var. Aynı zamanda bu tarifim hırıltılı, solunuma da, öksürük içinde 1 numara. Evet, sadece bu kadar az malzemeyle bunları başaracağız. Malzemelerimize geçiyoruz. Neler var malzemelerimizde? 1 adet portakalımız var. 1 diş sarımsağım var. Taze zencefilim var ve balım var. Sadece bu kadar küçük malzemelerle bunu başarıyor olacağız. Hadi tarifin detaylarına geçelim ve tarifi birlikte yapalım. Bu tarifimi hazırlayacağız. Bardağın içine hazırlayacağım zaten. Bunu yetişkinler günde 1 bardak olmak üzere tüketebilir, çıkan miktarı göstereceğim. 2 yaşından küçük çocuklar ise 2 tatlı kaşığını geçmemelidir. Yine alerji durumu olanlar veya hamile ve gebeler de mutlaka doktoruna danışıp kullanmalıdır. Şimdi hadi tarife geçelim. Şimdi tarife başlıyoruz. Tarifimizde nelerimiz var? 1 tane portakalımız var. Portakal C vitamininden oldukça zengin olup özellikle bağışıklık güçlendirmede çok etkilidir. Özellikle portakalı şöyle içine oyuyorsunuz. Bakın içinde kalacak yine diğer miktarları. Ben şöyle güzelce oydum. Bıçakla veya kaşıkla fark etmez. Nasıl isterseniz. Şöyle sulu bir hal alacak. O suyunu falan sakın atmayın. İşe yarayacak onlar. Şimdi bakın şöyle güzelce kestik. Görüyorsunuz. Videoda da göstereyim. İlk önce ben bunu kestim videodan önce. Kestim, oydum, içine oydum. Şöyle sıvı bir kıvam aldı. Şimdi sarımsak, doğal antibiyotik. Özellikle sarımsakla kanser üzerine yapılan çalışmalarda sarımsak kanserdeki ölüm oranını ciddi seviyede düşürüyor. Nefesi açar, astım ataklarını önler, mide tümörünü engeller. Sarımsak, ne diyoruz? 1 diş sarımsak 50 ilaca bedel. Sarımsak olmazsa olmaz. Milattan itibaren çok eski bir antibiyotik olarak geçer. İlaç ve şifa niyetinedir. Biz ailecek bol bol tüketiyoruz ve kullanıyoruz. Şöyle minik minik ekledim. Alıyorum. Portakalın içine ekleyeceğim bunları. Şimdi bunu doğal bir antibiyotik ilaç niyetine içeceksiniz. Bakın, doktora gidip o ilaçları kullanmadan önce şu tarifimi bir deneyin. Evet, doktor ilaçlarını kullanmayın demiyorum ama şu tarifleri bir yapın. Hasta olmamak için de yapın. Normal taze zencefil kullanıyoruz ama benim taze zerdeçalım var. Zerdeçal kullandım. Her ikisi de aynı yere geçer. Ama zencefilimiz daha iyi olacaktır burada. Ve bunları küçük küçük doğramaya çalışıyorum. Bakın içinde kolatadan meydana çıkıyor. Kurkumin de çok etkili aynı zamanda. İştah kesmede de çok güzel. Öksürüğe de çok iyi geliyor. Fakat zerdeçalı da kan sulandırıcı kullananlar kullanmamalıdır. Bilginiz olsun. Bunun üzerine şöyle balımı ekliyorum. Bal. Yaklaşık bir bal bakterileri, özellikle boğaz bakterilerine çok etkilidir. Boğaz bakterilerine çok iyi gelir. Karaciğer sisteminin fonksiyonu düzenler. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı olmak üzere doğal balımı ekliyorum. Yeterli olacaktır bu kadar balımız. Şimdi şöyle bir sıkacağım var. Bunu hemen sıkacağımla birlikte geçiriyorum. Suyu kalacak buraya. Şöyle bakabilirsiniz. Çok eskilerdendir bu. İyi bilirsiniz. Şöyle hemen sıkıyorum. Bak. Şöyle. Oh. Zaten tüm şifası burada. Bak.
Tüm şifası burada zaten. Çok etkili. Çocuklara, hasta olanlara doğal antibiyotik etkisi aslında hocam şu hastalıktan bir türlü kurtulamıyoruz hocam. Öksürüyoruz, balgamımız var. Biz artık bu hastalıklardan bıktım diyorsanız bu tarif tam size göre. Uygulayın ve sonucu görün diyorum. Çok etkili. Şöyle güzelce sıkmanız gerekli. Bakın ben bayağı bir sıktım. İçi böyle oldu. Biraz daha sıkabiliriz. Tamam. Bakın şunları da şöyle tekrardan bir şuraya alalım. Tekrardan sıkalım. Boşa gitmesin. Biliyorsunuz bunlar şifa. Değil mi? İsraf etmemeyi çocukluğumuzda öğrendik. Tamam. Doğal antibiyotiğim artık hazır. Ah şöyle de. Oldu, şunu şöyle kapatıyorum artık. Çıkan kısımları göstereceğim. Şunları da iyice şöyle bir yapayım. Bakın şu çıkan, bakın şuna bakın, tam hastalık savar. Bakın şöyle ekliyorum. Bunu yetişkinler rahatlıkla içebilir. Çocuklara da günde 2 tatlı kaşığını geçirmemeye özen gösterelim. Afiyet olsun. Tariflerde eğer yorumlara sorularını sorabilirsiniz. Yorumlarda cevaplayacağım. Eğer uygularsanız da muhakkak deneyimizi ve yorumunuzu bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin destekleriniz çok önemli. Umarım videomu beğenirsiniz.